Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hala, sige. Diyos marhay na Huwebes sa tuya agabos, mga paraan tabay. Kami po minarespeto na naman sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kay ning kaaldawon dapat an mahal na Diyos an ipigpaenot niya to sa gabos. Saint Jude gunyan ha. So mga devotos tabi dyan ni Saint Jude may pagkakataon taod-taod o kaya dyan sa Lapu-Lapu sa Saint Jude Church. So mga devotos pasalamat lamang. Asin padago sa maghagad ng intersesyon sa pagbuhay-buhay. Ang tingog kan banwaan naglalaom na sana po yao nagdiretso so dakol na mga parantabay o kundaiman sana po igwa ni nagkapiraman na mamumuyaman digdi po sa tingog kan banwaan. Sagkod man kitang alas 10:30 pati na po ni ba pa mga programa sana po diretso man po kamo tabi ha dakol baga nag-arantabay ka subago pa. Mantang naghanda na kamudyan kan panguntuhan gamit po ang Petron Gasol. Tip ko tabi sa Indo mas minasiram po ang luto nin pagkaon. Paggamit nindo ang Petron Gasol dyan sa kusina, pamahaw, pangudto, pamanggi, merienda. Sa mga kare-karehan, turo-turo, karenderiya. Sa mga harong restaurants, bars, hotels. Petron Gasol tabi. Kapartner na yan kang Pilipinas sa bilog na kinaaban sa halawig ng panahon. Ang pinagtitiwalaan kan mga misis ng tahanan tabi Petron Gasol. Maray na aga Sir Ato Lim and syempre sa barkada man niya to si Doc Philip Roa. Magandang umaga Doc Philip. Kumusta na po? Long time no text dahil lamang kita nagka-istorya naman lamang tabi Doc Philip. Kumusta na yung mga farm mo na mine-maintain dyan sa may kamalig, ano? May produkto na ba, Doc Philip? Pasalamat kita sa mahal na Diyos. Tao yan, no? Pinagbaribi po kita. May diit na uran-uran. Pasalamat tabi kita sa amang Diyos, ha? Katuwang tadyan sa luwas an sa kuyang mga kumpadres si Chief Reporter Pading Jimmy, kumpadreng Alarmario asin Pading Jomar. Oy, good morning man dyan sa lugar mo tabi kumpadreng Jomar, Premier Distrito Canalbay. So mga nagaantabay sa samuyang sister FM station dyan po sa Tabaco City 106.9 WGB FM. Nadadangog kita dyan tabi sa Premier Distrito lalong-lalo na sa Tabaco sa paagi dyan ka na 106.9 WGB FM. Good morning Sir Dex asin sa men and women kang 106.9 WGB FM. Siyempre digdi sa Legazpi, congratulations palanduman sa mga qualifiers sa final na inkontrada kan hataw at galaw. Nagkakapira ito. Nahiling ko duman yung Kalye 13. Talagang consistent yan ha. So samuya man na sister FM station digdi sa Legazpi yung 97.1 OK FM. Paghataw at galaw talaga full pack yan na lugar dyan sa Peñaranda Park, lalong-lalo na yung sa may stage tabi, pati yung stairs kuduman sa itaas. Si Ans Galero yaon man dyan, Joshua Bino siyempre ang mata kan DCGB sa kalsada. Henry Boy mata sa mobil.
Kumpadreng Nal Baldo, syempre in the house. Kan Jigs Baldo Welding Shop dyan sa Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Kumusta dyan sa Jigs Baldo Welding Shop? Serbisyo pulido, garantisado. Napag-ururunan pa ang presyo. Dyan lang sa may playground, sa may children's playground kan Dapdap, inasabi ko sa inyo. On call pati, nagrampahog so sa muya duman na palasyo. Dalagan tulo sa tugang ni Padignal. No pala ta, dumanon ko. Takon ipahirahay na ito pa din natos. Igwa pa na dumaning kakatingon pa, no? Sige daw. Sa newsroom, siyempre, the ever-reliable news director Mardila. Karabang-tabang dyan, Angel Mustasa. Si Jen Matthew Balyaran. Sa good si Jimos Barrios sa samuyang social media platform. Sa IT, yan pong broadcast na nahihiling nindo worldwide, netwide online sa DCGB News Online asin sa YouTube. Si Richard Astorang yaon, siyempre nagtatabang man, tarabang-tabang suru sa ralida. Kasabay na sa production, sa research, sa IT, sa social media, Tresya Marilitana. Ako man po, Your Honors, please, appearing for the people of the Philippines, Pio Fernandez. Roll call daw kita, pera po lamang, kamu dyan sa Legazpi. Roll call daw kita, pera pong nag-arantabay sa Legazpi. Albay District sa Kundaraga. Maray Naaga, SD, Cal 25. Si SD, Segundo Distrito, Don Caloloy Loria, Cal 25. Nahiling ko naman yaon dyan sa Saudan, si Cal SD 25. Dyan sa Albay Public Market. Ining tawong initabi Padignal na ko. Husto na sa naman. Pagod mo, nakakuan siya. Ito bagang Bronco, Ford Bronco. Ang likod kan, pagbukas mo, ano niya sa likod ka? Mahalon bagang Ford Bronco. Ang laog, urabang. Yung nagsasaon. Dahil nakakalingaw kan sa iyang hinalian. Urabang ang laog kan, papapi. Binukasan suhod kan Ford Bronco. Milyones bagan. Kantidad kan Ford Bronco. Ang laog sa likod, urabang. Nata ngayon ang problema. Diyan kaya kita sagkod ngunyan sa ordinaryong pasistema sa nakan pagbuhay, no? Urabang. Paminsan susaro pa niyang Lexus, iwan ng kikarga niya kan urabang. Minasaud dyan sa Albay District. Don Caloy Loria, SD 25. Kaya naaga Don Caloy. Sige, tabi. Dire-diretso kita kan mga istorya muna dyan sa luwas. Nasa linyaan sa muya pong Chief Reporter, Field Commander, kumpadreng Jimmy. Good morning from the Philippines. Dyan sa mga nag-antabay sa DCGB News Online. Maray na aldaw tabi sa Indohali sa Pilipinas. Kumpadreng Jimmy, what's happening? Yes, salamat pa rin. Maray na aga sa mga parantabay, sa mga dugang panyatong mga istorya, pakipagtabangan sa lokal na gobyerno kanuwa, surog na sa local chief executive, Mayor Domingo Escoto, an kamawutan kan sangguniang bayan na maimbestigaran o mapaimbestigaran an mga proyektong sa pagtubod ninda may diferensya dahil sa mismong taga-barangay nakakariparo kan depekto. Ini ang sinabi ni Vice Mayor Hector Loyola kung saan ang mga proyektong may kontrobersiya tabi pare, iyo ang San Isidro Road konsideradong tapos na, pero ang semento sa ibabaw kay ni nagrublas ang mga pipay na semento 1 million worth ang kantidad. Anong lugar iyan, kumpadreng Jimmy? San Isidro Road stretch, kompletado na, akseptado na iyan, over? Yan ang didiscoveryhon tabi pa de. Oho, kung akseptado na yan, igwaman mananggad iyan ni nagkakapera pang peryodo na pigapod na warranty, warranty period,
siyempre iguan dyan mga minaruluwas na defekto ta dai man ba ganing perfectong trabaho. Yan, oo. Piga-plasan, lilihadaan ni Babaw, giraray kini. Na pag nag-agyan motor tricycle, pag minalampas, alpog, daan nawawalat. Roger. Ikadua, napigtutubunan may problema, kalsada tumapurong 1.8 million ang kantidad. Kalsada tumapurong 1.8 million concreting. Bako, siding kan tinampo. Siding kan tinampo. Oo. Pantulong, tinampo. So, sa Barangay Mayaw, 2 million pala ni Trabi pa din. So, pigbarita niya, kung nasa imo, na pigparajak hammer. Pigparajak hammer, binugtakan kipurma sa gilid, sa pagtubod na bubuhusan na kisimento. Okay. Nag-react sa barangay, na dahil nga pwedeng buhusan, na dinyak hammer, papatungan na kisimento. Dapat halion itong original na tinampo. Dai man sa mga tinuki, dai man tinungkab, dai man hinali to pave way sa panibagong buhos kan semento sa tinampo. Over. Correct. Kunyan, dahil na binalikan kan trabaho, kan nagpatrabaho. Ano ito, tapos na dao, ano na ito, arog na sa nakay, rin na raot sa tinampo. Iyo. Pang-apat, multipurpose hall, 3 million. Kadakula no, sige daw tabi. So yan, ang ginibukan sa Guniang Bayan, pinagdirihiran sa itong project monitoring team na binilog, pinapanginota ni Kagawad Gadi Rillama, Chairman Committee on Infra, mag-conducer nin validation how true na may mga diferensya ang mga proyektong under municipal government halian pondo. Sa ibong nalado, ang gigibuhon kan project monitoring ipapairarong sa boring test na mga tinampo tapos ng proyekto para madeterminaran kung substandard o nasa standard man. Ito ang importante, kumpadring Jimmy. So boring test kuan iyan talaga managad matitesting kung so ibinugtak tama sa mixklada. Oo. Aha, yan. O nasusog sa materyales na ginaramit digdi o dae. Sa ropang gustong maisihan, si Isay ang nag-implementer kaning kontraktor. Roger to that, sige. Tutubudan kan sa Guniang Bayan na gulpiining project digdi sa UAS and nagkakanigo na may estudyaran, may investigaran sa pagsabing sayang kan pundo kung igwanin mga problema. Pinagigibudahin kan sa Guniang Bayan dahil sa natural dakulang trabaho kan alkalde na gusto maninda na matabangan ang panggugobernar digdi sa lokal na gobyerno bilang sinda, party man bilang ilihidong opisyal. Yan, oho. Ang bagay na initabi pa di kay puhan balansyon man yato kung saan sa mga maabot na aldaw, mga programa, ahagadon man yato reaction kay ni tungkol sa isyong ini sa Sangguniang Bayan, ang lado man ni Mayor Domingo Escoto. Aba, talagang dahil nagtapos istorya duman sa budget, kumpadring Jimmy. Tama na approve nga ni so AIP annual budget, day pa. Ngunyan, susanggunian pang bayan, pig-iimbestigaran na sa mga proyekto na ang kinuhaan kan pundo, sukaban kan UAS. Aaram na kung sa mga ipig-implementar na itong infra projects, road open, ning concreting, sidings, multipurpose hall, kung tama susog sa espesifikasyon. Yan, di naghihiro na susanggunian bayan. Dakulaon yan ako ang trabaho ni dating Mayor Gaderillama na kagawad. Gaderillama ang chairman kan committee. Aba, something else naman project ini. Management ko, project monitoring team. Okay, sige. So, ang tabayan ta naman ini, panibagong kabtang tabi pa de. Sige sa Banwaan kan UAS Albay. Nagdadakulan istorya. Ay, sige tabi. Pirang proyekto yan? Dakul dahil basta nabanggit digdi, 139 million dahil sa kabilugan, compose ni 89 mga proyektos, different barangays. 89 proyekto, kantidad more or less, pira?
139 million. Sumada. Yan. 89 projects. Ni pira pa sana ini, apat pa sana. Industry bakon to be implemented or implemented na. Aha. Sige. Hilingon kung ano sa mga diferensyas. No, magagamit na pating boring test. Mga boring test na. Boring Bako yan na magiging boring. Tibaan kun. magiging challenging ini. kung ano, yan, siyempre, kung locally sourced ang fund, kaiyan, gobyerno ang nag-implementar kan UAS. Yan, sige. Kumpadring Jimmy. Naputol si Pading Jimmy. Hi na si Pading Jimmy. Pading Jimmy, naputol katabi. Tanganing maisiyantay. Tataon-taon, bay si Joseph pa, nakalinya, gulpi kitang mga follow-up mo niyan. Yan. Okay na si Pading Jimmy. Pading Jimmy, naputol. Sige. Apudang ko daw si Pading Jimmy na tanganing matawan tayan ning kunyaning kumbaga ining extro kuno arin nagpuon o sagkod na pag-igong mga nagkakurang diferensya anon sa indang gigibuhon tabi yan. Sige. Naputol kong Padre Jimmy. Di, no arin na mapon so kung kayan, so pag-assess, pag-investigar kan sanggunian sa pamamayo ni Kagawad Drillama, over. Actually, napagaraman niya to. Alauna ngo niya na pagkahapon, may ikukonbine na so members kan project monitoring team. Okay. Dumana pag-ururo nanda kon halimbawa manira kan boring test, kung ano ang resulta, iyo. mga recommendation, findings and recommendations dumana. Yan. So halatunta na sana kung ano magiging findings plus yung rekomendasyon. Matindi man bagay ni si Kagawad Gader takan inot baga tinampo iyo man inisyo nag-investigar nakanto duman sa panahon pa ni Presidente Digong Duterte. Ginangog Roger, ito to yan sa pinabot sa Malacanang bagas investigasyon ninda. Roger, sundo na igwangan ikay itong ipinagpadarang direktiba yata sa Malacanang. Amo? Pababa dyan sa UWAS. Yan. Sige. Okay, so yan tabi pa de. Sa to yung susubaybayan na naman panibagong kaptang sa Banwaan Kanuwas. Wala ako magpara, makikuha na ko dyan sa technical. Kari na-discharge sa receiver ko tabi. Iya, na-discharge. Na-discharge ka na putol. Okay, sige. Okay, so yan pa de, sa to yung mga dagdag na information. Babalance yun man giraray niya to ini. Pa de, particle na kuan, responsable nga pagpaabot kan informasyon. Sulado naman kan alkalde. Sabi digdi kan Vice Mayor Hector Loyola sinda parte sa naman kan pakipagtabangan bilang mga kapwa ilihidong opisyal digdi sa Banwaan Kanuwas Albay. Masira mo naman ang ako mga litania. Sige. Yung dagdag na informasyon Jimmy na salita DCG Viñas. Thank you so much Tabi Compadreng Jimmy sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Bubaltadahayan taod-taod taigwa po ni na mga follow-up kita sa programa lalong-lalo na itong mga nailuwas na baga kanakalis na mga aldaw. Nganing igo kita ning continuity asin magkaigo ning conclusion, closure kon baga mananggad. Ang mga ipigo paabot niya tong concern sa mga ahensyas di gobyerno. Naka-standby si Joshua Bino kasabayan sa tuya pong very accommodating and mahigoson na Director kan DNR and MGB naman tabi Mines and Geosciences Bureau si Joshua. Maray na aga Joshua, what's happening? Yes, maray na aga Sirpio, maray na aga sa mga parantabay. Kung matatandaan bagatabi Sirpio, aldaw din sa bagat kan magbalik diraray ining mga personnel kan Mines and Geosciences Bureau o MGB Region 5 dyan sa Dilubat na Albay tanganin ng magkondusir naman na inspeksyon duman sa mga nare-receiving reklamo, partikular sa Mulag Bukad, Gradbe, Buda, Pequeño. Buda, mahaputan namin sila yung follow through itong sa mga nainot ang paghuhuron kay ba si Regional Director
Guillermo Molina Jr. Mm-mm. RD, good morning po. Live po ulit tayo sa DCGB. Kayo ba si Sir P. Fernandez, Tingog Kanbanwaan? Hello? Yes. Alright, siguro okay na tayo. Siyempre, nag-feedback lang kaya nga. O sige. Hello, Diyos mayad na ay daw. RD Tabi, si Pio Tabi kan DCGB. We're on air na sa Tingog Kanbanwaan. Sir Pio, good morning. Ay opo, thanks for accommodating us. Sir, inutunta na po ito bagang suna pag-istoryahan ta, suduman sa mulad bukad pequeño ba yun o grande? So ito bagang may nagtambak nin quarry materials na na-divert na yung flow kan salog. May na-mention ka po na certain Aldana. Kuando man, parang prayer is outright mahali ito tat gari bawal ito tabi, Director. Ano pong nangyari tabi? Yes po, kapag balik po kang personal ta, nahiling po na Dayna, so sakpile naman. So it was addressed already ang permit si Mr. Edsel Alcantara ba yan? Aldana or Alcantara ba? So na-mention mo Aldana yata yun, no? Aldana, opo. Yan. So, kuan tabi RD, hinali na itong stockpile na nagserbing bara sa porsyon kansalog na nagde-deprive man kaso sa iba pang mga quarry permit kan dapat manamako akong tanan nidang full na recursos naturales. Over. Opo, na-address na po ito kang itong si Mr. Alcala. So itong sinasabi nila may baraduman na sinambakan, dahil na po ito. Ayun, that's good enough tabi, Director. Ano ta? So horon ta ba ka ito ultimo, garo ipapaabot nindo nga ni iyan kunta na sa provincial government sa Penro and sa sanggunian niya ta iyon ta siyempre so permit bagayaon dyan sa indahali. Pero ngunyan, kumo nahali na ito palan, dahil na mo na ito tabi, Director. Opo, as far as we're concerned, ako na so i-dispute, hindi mo sila reklamo. Ayun, opo, tabi. Now, ining kwan, ining permitted tabi, Mr. Ano bang kwan, Aldana ba talaga tabi yun yung permitted duman, over? Aldana po. Ayun, saan po based ini tabi, sir? Dahil na po akong arang kung kayo. Ang record po kaya nasa Penro eh. Ayun, Nandun sa Enro. So, dahil po kong record kung saan ang address ka yan, saan ang... all we know is that may permit silang in-issue dyan. Ayun, opo, tabi, opo. So, sa mula, duman yan sa ginubatan, ano. So, well, ano ang kwan tabi, ano ang sa tuya dyan na ruling mananggada, Director? Pwede yan pagparaharangan ng mga natural waterways, ano po, without the necessary permit? Yes po, kasi ang in the permit is to extract ining sand and gravel and aggregates. Pag hinali yan, dahil loose yan, dapat dahil pagtambak yan kasi makakaharang yan sa pag-uran. Halimbawa, mag-uran timakusog, madadari yan sa baba, it may cause lahar flow. Ayun, opo. Yan, insofar as itong parang nagbarakan certain portion kansalog is concerned. Igwa pang ibang concern dyan, ito bagang parang nag-quarry man, dahil dapat kuhaan da atabi, Director? Igwa po kang May 5 na pinag-investigate ang personnel sa area kang sarong Cleor Ruiz. Oo. Nasa Mulan Bukad Pequeño Manila. Nasa Idungan. Sa Mulan Bukad Pequeño. Pequeño, opo. Mm-hmm. Ang sinasabi kang barangay ay dahil man sila nag-issue ki certificate of endorsement, dahil man dali na endorse. Pero sa pag-investigar tayo, ikaw na na-present na endorsement, ini-submit mo kang barangay chairman. But the barangay chairman also later, nagpirma man siya duman sa opposition kasi itong area na Tingminina ay baka mag-cause flooding duman sa lugar ninda dahil garo baga naging na siya, sarong tambak na halangkaw na nag-divert na kang flow kang tubig paluwas parayo sa inda. Sa kung hihiroon na ito, baka magdiretso sa inda ang baha or lahar. Uh-huh. Nasa man po yan, although nasa lawag kang permit yan, sinasabi lang po kang ECC is that magkaigwa lang ng buffer and then ang extraction in that should not erode
the embankments. So dapat din nahihiro ang mga embankments. Iyan, Iyan, so ibang kaso naman iyan tabi Director apera duman sa Aldana na sabi nindo pag inspection nido duman nahali na itong so pinagtarambak nido duman sa sarong lugar na minabaraman kan salog, iniiba naman initabi po. Ayun po. So ini po ay may pero baga ang apunta kayan ay point bar. Ang point bar po is deposit kay mga sediments na kung saan nagkakaiguling dakul, nakalanggaw ang sarong curve o bend kang river. Iyan ang nagpiprevent, pero sa dike, nagpiprevent ng flooding duman sa side na kung saan niyaon ng point bar. Ayun. Pero ito naging subject ng complaint na habukan mga residente na halion ito. Ay, habukan mga residentes nahalion ito takon hahalion pwedeng magwaswas sa tubig pasiring sa inda. Baka magpasiring sa inda ang flow. Kan tubig. Ang residentes po nasa baba. Kang quarry, Captain area ni Maclear Ruiz, around 1.5 kilometers down. Ang nila baka na maapekto. Okay. So, kung araw ka ng sitwasyon tabi, Director, ano po ang magiging kanindo kayan action? Tahabo ito ipahali na lugod ka ng mga residentes ta kung halion man agad madalaga na sa tubig sa indaduman. What would be the action kan sa indong opisina MGB and DNR? Ano po kaya bago nag-issue ng ECC, iba po yan yung geologic assessment na ina-undertake ang opisina kung saan sinasabi na kung ano lang sa volume, nakukuhaon, particularly what is the recharge rate na dapat kuhaon lang. Apparently po dahil they document na naisubmit sa opisina, although may ECC siya. This one we will discuss with the EMB po. Ayun. So, ma-discuss ka mo further kaan sa EMB to resolve the matter tabi, Director. Ano po? Yes po. Kasi dapat kasi bago mag-issue man ng ECC, meron geologic assessment. Yun. Hindi po. And na-verify ka opisina. Yan, although may sinabi naman ng EMB na volume, I don't know what is the basis. And then iba man tindang mag-declare naman sa EMB that the buffer zone of around 5 meters should be observed so that the river bank should not be affected. So may iba man sinasabi naman sa EMB na araw ka to. Ang concern lang ng mga tao is that yung river bank baka kinukuha na. So baka maapektuhan nga dahil sila doon sa baba because yung community is located down sa baba. Downstream. Sa quarry area. Downstream, pababa duman. Okay. So yung masanatabi yan, Director, at least we're happy enough. Primero, so itong case number 1, itong Ki Aldana, ika na po mismo ang nagko-confirmar pala na hinali na itong tinambak man duman na ika baga nag-describe na kung tatambakan mo ang portion kan salog na mababarain a sense or ma-divert kan bulos kan tubig, bawal iyan. Much more kung igwa maning nagkakwari sa baba ng mga permiti na maafektaran man ta na day sila nakakakuha ning parang full benefit duman sa flow kan salog. Day na pala nito nahali na ito tabi, Director. Ano po? Ayun po, nahali na po ito. May bagong issue mo dyan. Bako man kay Aldana, kay Ruiz naman. Ayos. Puro issue sa quarry, Director. I think we have to discuss this ngani po with the governor. So mga tao man kaya, pwede man mag-monitor ko na. Kaya lang dahil yung naarang, uhain sa area talaga, may mo-monitor. Kaya nakakagma po yan sa permit na dapat mag-establish ang permit key boundaries ng monuments pa. Doon sa monuments ito, dahil man tuhali yun ng monument, but magiging may buffer pa nga ng mga 5 meters away. So, mahilig kita na kung na-establish. So, it's just a matter of monitoring siguro kung mga magitang permit, monitor kung na-execute ba itong terms and conditions ng permits ba. Okay. May naon ng bitag katabi, Director, kasubago na dapat magkahurong kamo kaini ni Governor Greg Slugod tanganing to clear the matters up dahil na magparkaro utro ini, and ikadua, yung sa monitoring siguro mapasabot man yung barangay so diit na technical aspects kayan tanganing maaraman rin arin sa mga dapat sa insang mga dapat magkuatabi, Director. Ano po? Ayun po, kahit one mo talaga because sabi ko nga ni Kasubago previously
ang pinakamakusog na mag-enforce o mag-monitor kami is the people from the barangay, sila mismo apektado. So dapat they are also armed with knowledge, technical, and kung ano man, na para mag-guide kung ano man ang decision ng gigibuhan nila. Ayun, po. So that's good enough, tabi. Director, no rin ang plano nito na makipaghuron sa governor on the matter of quarry digdi sa tuya sa palibot? Masulat po kay Governor, schedule yung meeting about this matter. Ayun, And other related to San Gradual Quarry stock excavation in the province of Albay. Ayun na po. So, we thank you enough, tabi, Director. By the way, yung MGB, ikaw man gira-ratio Director, pardon my ignorance, ikaw man gira-ratio Director kay MGB, ano po? O naputol na ko. Joshua, pakikwanta, yung DNR, umbrella organization ng MGB, yung bureau, Day ko lang aram yung setup, pardon my ignorance, kung si Director Gimo pa, iyo man ang Director kan MGB at the same time concurrent, Director Kabayan, Director? Good morning. Ayo po, naputol pa siya. Naputol. Opo. Pardon my ignorance, DNR, ikaso Director po. MGB, ikaw man po so Director pa? Iba po ang MGB po is a bureau under the DNR. Yes, oo. So, ang director man sa DNR Digdi, Red ang apunta, Regional Executive Director. Ako po ay Yes. Regional Director, MGB. Apo. No, pero kamo ang nakakasakop kang NGB, ano po? Yes po. Oh, it's a bureau under the DENR. So yung masarantabi, Director, and salamat. Sana itong suduman sa Suki Aldana, dahil na ito mautro, na magtambak pa duman, and ining sa case number 2 naman, ma-resolve na iyan tabi soonest possible, tabi, Director. Ano po? Opo, we hope so. Opo. Thank you so much, Director Kabayan. Thank you. Mabuhay ka mo dyan. Sige. Joshua. Alright, siyempre yung Regional Director kan MGB Region 5, Sir Gimo Molina Jr. May trustan to Sir Tio, ang pamayokan na DENR Bicol, yung si Regional Executive Director Francisco Emilia Jr. Yan, si Director Milya. Oho, yan. Okay, Alright, sige. so yung tabi Sir Tio, ang mga dagdag tapang istorya kay Bahan Digdi sa MGB Region 5, Director Molina. Yes. Joshua Bina with Kuya Boy, DCGB. Thank you so much, Tabi Joshua, kasabay si Director Gimo na Molina kan MGB, and DNR being their mother department. Oras Pilipinas, it's 9:40. An oras hatod sa Indokang. Alaksan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Nakapag Myra E ka na ba today? Myra E in Healthy Glow All Out. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang cool-litan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. The Provincial Government of Albay, headed by Governor Grex Lagman, Chairman of the Executive Committee, Co-Chairman Board Member Melissa Abadesa, the Sangguniang Panlalawigan ng Albay, and the Magayon Festival Executive Committee present Magayon Festival 2023, May 8 to 21, with nightly Raklakan Beer and Food Plaza all month long at the Legazpi City Old Airport, Magayon Photo Exhibit, and DTI Special Setup from May 8 to 21, and Agri Fiesta 4th Agri Expo from May 3 to May 5, May 6, Basketball Tournament, Tennis Tournament, Elimination
Elimination Round, May 7. Tennis Tournament Elimination Round, May 8. Misa sa Magayon Thanksgiving Mass. Magayon Drum and Lyre Corps. Official Declaration of Magayon Festival 2023. Silyab sa Magayon Fireworks Display. Konsyerto sa Magayon Opening Concert featuring Gigi Delana. Magayon Festival Opening Live Band Concert, May 9. Philippines Acrobatic Show. Hataw at Galaw sa Magayon Semifinals. May 10. LGU Cultural Night Pulangi. AUL Night. May 11. Magayon Job Fair. SevBiz Awardees Tour of Albay. LGU Cultural Night Boracay. Magayon Band Fest. May 12. Magayon Job Fair. SevBiz Awardees Tour of Albay. UFCC Mixed Martial Arts sa Magayon. Metro Manila versus Bicol Region. Jazz Mix Summer Dance Concert and JMX Modeling Runway Show. Konsyerto sa Magayon featuring Bandang Lapis. May 13. Magayon Fun Bike. Magayon Chess Tournament. Artists Creative Industry Forum. Magayon Football Cup. First Governor Greg Slagman Golf Tournament. Magayon Beach Volleyball Open Tournament. Magayon Cockpit Derby. Magayon Dance Sport Workshop. Daragang Magayon Pageant Livelihood Visit. Anigaiden 11 Cosplay Empire. Daragang Magayon Pageant Rehearsal. Serenata Brass Band Festival. Majorette and Military Parade Competition. First National Magayon Festival Dance Sport Rehearsals. May 14 Magayon Chess Tournament. Magayon Football Cup. Magayon Beach Volleyball Open Tournament. First National Magayon Festival Dance Sport Competition. Anigaiden 11 Cosplay Empire. Retro Music Festival. Magayon Festival 2023. Presented by San Miguel Brewery Corporation. In cooperation with Converge, PhilHealth, Gubat St. Anthony Cooperative, LCC Mall. Also brought to you by SM City Legazpi. Proxy by The Oriental, The Marison Hotel. Pander, Eastern Communications. Brought to you in part by Bicol Petroleum Gas Station. Ayala Malls. Mayon Albay Pet Care. And Farm Play. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jim's 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jim's 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jim's 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper-bilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nay, sukli niyo po. Ito na lang? Bibili pa ako ng gamot. Ang mahal pa naman. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa katuwang.
Sa tulong ng aming knowledgeable pharmacists, mabibigyan ka ng alternative generics na Sinbisa sa presyong abot kaya. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica drugstores nationwide. Ginhawang generika para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Rabies, banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling kagat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan. Mapagnahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH. Ako po si Matilde Riola, presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banwaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kaming mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo. Buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Maraming love na moments sa trabaho? Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, diba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life! Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Dati kaming anemic, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Kitang mga oragon, matibay sa trabaho. Dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kaysa apat. Mas marikas. Dai lang sa saro, pating man sa iba pang helang, maski kulong ning payo, kulong ning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor.
Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Kung siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F Fulvic Minerals, food for the cells. Ay matagal na po akong pasyente ng Doc Alternatibo. Sa awa ng Diyos, ito'y gumaling po ako. Sumunod po ako sa kanilang mga tagubilin. At ngayon po ay magaling na po ako at mini-maintenance ko na lang po yung Fulvic Mineral. Salamat sa Alternatibo kasi kung hindi sa inyo, hindi ako gagaling. Maraming salamat po. Ay ako po si Edwin Ascutya, taga Pawa, Legazpi City. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Check 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Diretso pa ka na programa siyempre sa mga bulos kan istorya pa dyan sa luwas. Nasa linya man, Kumpadreng Al, what's happening? Good morning. Yes, good morning. Tabi Padete, pipirmahan na ang Memorandum of Agreement entry kan Gobyerno Provincial kan Albay asin ang Department of Health anong din sa implementasyon kan MAIP program o medical assistance for indigent persons. Ang informasyon na yan, sinabi ni Board Member Vic Siga Jr. bilang iyoan pamayo kan Committee on Health digdi sa Sanggunian Pandalawigan. Ang MAIP siring kan inotang pigasabi kan ako Bicol na parte ni sa pigalokaranin danin budget sa Kongreso para matabangan ang mga pasyenteng talagang T.O. Maray pag iguanin na hospital sa pamilya. Department of Health ang implementing agency kani kaya nakikipag-coordinar naman sa mga local government units para planchahon ang implementasyon kan programang ini. Ang Gobyerno Provincial kan Albay asin ang DOH pipirmahan ang kasunduan para ma-avail na ini sa lalong madaling panahon ang mga pasyente lalong-lalo na sa mga district hospitals digdi sa sakop kan Albay. Kaya ang Sangguniang Panlalawigan sa pagi ni Board Member Siga nagpasar ng resolusyon
na minaautorisar kay Gobernador Attorney Rex Lagman Oo. na pumirma sa MOAng ini para pakinabangan kan mga pasyenteng albayano na mai-program na ni na pag-implementar kan gobyerno nasyonal. Roger. Yan ba niyan informasyon pa, digdi sa Kapitolyo, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadring Al sa istorya hali dyan sa luwas. Mientras tanto, saro pang report bago kita mag-station break asin mag-news break. First District kita, kumpadring Jomar, what's happening? Salamat pa rin PU. Good morning sa mga paraantabay. Nagkikitay-kitay, pigtutokdol, alagad, dain na titikdag. Oh. Ini pa di ang sitwasyon, kan major bonus, kan mga paratukdo, na kan mga darakulang secondary school o itong pinag-aapod na IUS, Implementing Unit School, na ang account yaon sa Land Bank kan Tabaco City. Yeah, ano yan? So, under kan DepEd over? DepEd yan pa di. Yes, go ahead. Igwa kaya pa din na mga klasifikasyon ng school. Tapos may piga-apod sindang Implementing Unit School. Iyan so mga darakulao na iyan na mga secondary school na ang pundo dahil na maagi kung sain-sain, pag rinilis duman sa taas, direkta sa account ninda, o kan eskwelahan na yan. Yan, i-download, duro diretso sa eskwelahan na yan, tanganing makubra na kan mga teachers su kwarta. Tama pa din. Ngunyan, tilam-tilam, tilam-tilam sinda, kahabo i-release kan Land Bank Tabaco City Branch. Natadaa. Ang sabi kay ni mga maestra, we will stick na to the guidelines na dapat iyan i-release before May 15. Madali na din. Ay, mamirang aldaw na sana. Ang problema pa din, tada. kan sarong simana pakiturok dol. Kumbaga, kikaluwas. Ay, naku. O yan na, nailing ninda sa account ninda. Nagkatay-kitay, pigra-relastiko na ninda. Dahil nang gatibuhi ang kadlantang. Dahil na mo mondagan. Ipadiwal-diwal sana. May nagtutokdol, may naglalastiko, may naglalampitaw. Dahil nang gad natatakdag pa di, sumidyer bonus. Mataduro da ko laman yan, major bonus. Oo. Para sa mga teaching and non-teaching personnel iyan pa di, kaining darakula na secondary school, na nasasakupan kan Land Bank, Tabaco, an account, ang pigkakangalas ninda. Taso sa Land Bank Ligaspi, Land Bank Ligaw, nakapag-release na. Lalong nagtilam-tilam sina. Tama padarahan na ng picture sa messenger. O ninangaya sa mo iguana. Ano pa? Yun ang gadayan sa sistema. Nom ngaya ka mo, ano man ka mo. Dahil manunay kompadre. So mga taga-tabako man, relax na. Tapag nakubra ninda yan, suduman sa ibang lugar, ubos na, sinda naman mapatilam-tilam. Ang kamabutan man da ko tapos ninda. Kaya grabe ang paghinguan ninda. Pigpa para bibinsir ng gad ninda manager kan Land Bank Tabaco. Nang gusto man ko ta ninda, urawan available na, ipag-release na, tangali na day magkabiriyo sa Pizza 15. Magsuro-suan dyan sa gabos ng mga eskwelahan. Iyon man ganda Pwede naman bagada ko ta na totalyaw naman sa pundo na download na mismo sa bank account kan eskwelahan. Pwede naman baga ngayong saro-saro o ining aldaw kamo na kumuha, sunod na aldaw kamo naman na eskwelahan. Grabe. Piniriyo ng gad ngayon sa Pizza 15. Grabe ng gulo-gulo. Sa Pizza 15, maruso na andyan gabos. On the other side pa de, talagang grabe na magandang gulo-gulo. Uyan, natilam-tilam na. Ay, no, pero perag aldaw na sa namang bagao.
sa Lunes iguana. Yan. Roger on that. Kundi ilitarang lang na padikit ko dul baka pumangalo na. Ala tunta na sa nalugod niya yung matakdag. Nya. Roso yan dyan sa ATM kan landbag sa Lunes. Iyan lang pa di anday ninda masabutan. Iyan pa di anday ninda masabutan. Kung nga tada arog kayan. Iyo. Susog sa sainda para reyas man yan land bank. Yan. Iba-iba lang ang branch, pero Iyo. nga so ibang mga branches nagtugot na i-release na ang pundong major bonus para sa mga ini. Ang problema ng gada ni dining tobacco, grabe ng gada ng higpit. Iyo, wakad lamang makuha man sa manager dyan. Anong ma-stick sa guidelines, pero sa ibang manager dahil nag-stick gayon, release na yan. Oo, release na datan, pigano man ang gatsong, mas dipis, sabi kan so mga paratokdo, mas mapagal nga yan kung nagkakabiryo dyan ang transaksyon. Dapat nga habang available na pasaro-saro ng transaksyon, ili nga nga pigigibukan ibang branches. So digdi, iyo yan ang ano nila. Kasud nga ni, susaro na naman na maestra, nag-follow up na naman sa land bank, dahil nagluwas mo rosoto. dahil mangkiraring nga ya, sir. Grabe baga talaga, kumpadre, naro ka na feeling. Yan na, tataday palilos. Tapos pagbukas kan cellphone, nag-post to naman sa Ligaw City. Siram. Namamarayad na kang utang. Siram. Ay, naka, sige. Sindaday pa nagkakapamayad kang utang. Sige. Sige. So, na maut ninda da baka lamang magbago pa ang isip kan manager. Pasab nga. Baka lamang nga magtugot ng i-release. Nga, inaday naman nga magkapiriyo kami sa Lunes sa pagdaksa kan mga transaksyon sa naon bita na branch kan land bank. Yan pa rin mga dagdag na barata, Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, kumpadre Jomar, sa mga istorya haliman dyan sa Tabaco City. Yung mga teachers, konting tiyaga, in patience, there is virtue, tabi. Sige, mabareta mo na si Angel, después may mga hanap buhay kita. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Kulitro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Kulitro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Kong Joey? Hello, Nanay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapa-AC kan manihamiento kan Aleco na magkakaigwanin district election sa Junta Direktiba sa maabot na Mayo 20 kaining taon. Ang mga eskwelahan na magiging voting center sa kada syudad o munisipyo iyon mga minasunod. District 3, Malilipot, San Francisco National High School, Bakakay, Bakakay East Central School, Santo Domingo, Santo Domingo Central School, District 5, Albay District, Bagong Bayan Elementary School, Manito, Manito Central School, District 7, Ginubatan, Ginubatan East Central School, Juvellar, Juvellar Central School, Piudran, Piudran East Central School, District 9, Pulangi, Pulangi South Central School, Libon, Libon East Central School. Ang kwalipikadong makaboto, iyo itong naging miyembro asin konsumidores kan Aleco hanggang petsa 20 kan Enero 2023. Dahil pwede ang pagboto sa paaginin proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro, magdaraning anuman ang ID, postal, SSS, GSI
NHIS, PhilHealth, Company ID, Voters ID, as iba pang dokumento na nagpapatotoo kan sa indong persona. An borotohan, mapoon sa oras na alas 8 ng aga sagkod alas 3 ng hapon. An mga interesadong konsumidores na magkandidato, pwedeng magkuha din kopya kan eligibility and documentary requirements as in Certificate of Candidacy or COC sa Member Services Division sa opisina Kanaleco sa W. Binson Street, Olded by District, Legazpi City. Ang filing kan COC madurar sa kudsara sa Mayo 10, 2023. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 10:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagigibunan ng pulisiya ang Department of Transportation o DOTR na napapalaman o maglalaman kan mga target kan gobyerno sa pampublikong transportasyon may kinaraman sa pagbalyo sa mga electric vehicles. Sigun kay Transportation Secretary Jaime Bautista na ang DOTR nagigibunan ng mga giya kung sa pigtututukan anman na giraray ang mga public utility vehicles o PUVs na nagkakaiguan ng non-electronic motor o aero na pigsusulong na magkaigwa in Euro 5 o Euro 6 complaint units. Pigbubusol man kanahensya ang Public Utility Vehicles Modernization Program na may kamauwatan na salidahan ang mga tradisyonal na jeepney nin mga lunadan na iguanin mababa sa Euro 4 compliant na makina para mabawasan ang polusyon. Pinalawig man ang deadline sagud sa Disyembre 31, 2023 bilang pag-uyon sa resolusyon kan Senado asin sa kahagadan ni Bautista dahilan sa nagrereklamo ang mga driver manungod sa mga gastos na pwedeng umabot sa sobra 2 milyon pesos. Sa laram kan modernization program, ang mga jeepney kinaipuhan mag-entra sa mga transport cooperative sa talaan na panahon sa kamauotan na maiwasan ang on-street competition sa mga driver as in operator. Tansya ni Bautista ang 80% sagun 90% pagkaberyo sa deadline gikan sa dating 60%. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kremel S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Paraiso Beer. A taste of paraiso. That news just bring out your inner queen. Parang Myra E. Helps bring out your healthy glow. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Your favorite GSM Blue Mojito. Now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang cool litan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Alaxan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaxan FR para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarin Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. The Provincial Government of Albay, in cooperation with Legazpi City Host Lions Club, presents Magayon Festival, Food and Beer Plaza, May 1 to 31, 2023. Magayon Festival, Food and Beer Plaza, on its new location. Yao nakita digdi sa Old Legazpi Domestic Airport. Mas mahiwas, mas maugma, mas magayon. Magayon Festival, Food and Beer Plaza. Igwa kita digdi ning rides, night market, Tiangge, nightly bands, asin kadakul pang iba. Magayon Festival, Food and Beer Plaza. Mas mahiwas, mas maugma, mas magayon. May 1 to 31, 2023 at Old Legazpi Domestic Airport.
Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neozep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neozep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neozep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Maraming love na moments sa trabaho? Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, diba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cell. Isa po akong member dito sa Doc Alternativo. Dito po sa Doc Alternativo, marami pong products na akong ginagamit. Pero po ang Fulvic Minerals, talagang doon na po ako tumutok. Ito po malaking tulong sa pangkalusugan. Saka makakaiwas po tayo sa mga sakit dahil sa pag-inom ho natin, paglagay ho natin ng Fulvic Minerals sa tubig na iniinom natin, malaking tulong sa bawat isa. Ako po ay si Teresita de la Cruz, taga Lower Bigutan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Makalipas ang
mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asin tarabangan Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampyon sa urugmahan, karantahan, asin tarabangan mga Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asin tarabangan Season 9. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo asin Sarong Bangi Festival Committee an mas pinakolor asin mas pinaliwanag na Sarong Bangi Festival 2023. Ngunya na taon, pinahiwas asin mas dasok nin manlain-lain na aktibidades. Mayo 1, lighting of Pugadlawin Park, Beer Plaza sa Pugadlawin Park, sarong bulan na selebrasyon kan Sarong Bangi Festival. Mayo 10, blood donation. Mayo 12, medical mission. Mayo 13, banal na misa, grand opening parade, lighting of Basud Bridge fireworks display, Agri Expo Bazaar. Mayo 14, songwriting contest. Mayo 15, fun dance, a ballroom dancing activity for the elderly. Mayo 16, Grand Santa Cruzan. Mayo 17, cultural night, best of locals. Mayo 18, Bernadette T. Aguas Grand Zumba Party. Mayo 19, wreath laying, celebration of Lolo Poten's birthday, photo walk, parade of lights, street dance exhibition. Mayo 20, big time derby, glow in the dark fun run. Mayo 21, night fishing. Mayo 22, parada ning liwanag asin musika. Tampok ang inadornohan asin inilawan ng mga tricycle. Mayo 28, third, Mayor June Aguas Semi-Urban Enduro Challenge. Mari na sa Santo Domingo, mag-ugma asin makiselebrar kan Sarong Bangi Festival 2023. Ikaw ba niya talaga si Pio na Fernandez? Sabi ko, opo. Bakit? Ang gwapo mo kasi. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Liar. Ay, sige tabi. Diretso na kita sa ultimong kabtangkan sa tuyang programa. Ngunya na pagkaaga. We appeal for sobriety sa satuyang mga paraan tabay man po so mga nagtitiwala man asin nagdiretso despite na hararom na ang kaaldawon udto na bagang maray nagdidiit na talaga ang listenership kaiyan. Pero in our own little way sa mga natatada pang niludangog, we appeal sa komunidad sa Banwaan na we should observe sobriety kumbaga and maging kalmado sa nakita sa sitwasyon politikal na digdi sa Satuya sa Legazpi and Satuya digdi ang pinagigibutan digdi is to explain as much as possible as objective as it is and kung ano po ang nakapalaman sa leta kumbaga tabi kita digdi sa Pilipinas iyon na nga so paoro-otro na bagang nadadangog niya to na rule of law dapat niya tong ipahiling asin isabuot i-practice iyan tabi kasubago na dangog na nyatoan mag-inibong na lado enot so grupo ni mismo na dangog ta si congressman dati Alfredo Pido Garbin Jr. na siya na baga so pinagdeklarar kan COMELEC na iyon dapat magsalida kay Mayor G. Rosal if the process, the rule of law, yung procedure ay masunod na. And nadangugban niya to, sulado man ni dating Governor Noel, in support man siyempre sa iyang mahal na esposa, so alkalde po kan Legazpi na si Mayor G. So yan po kung sa indong mahihiling, ang sistema is gabos yan within the confines of the law. Igwa kita man ang ganing diretsyo na mag-express kan sa tuyang nasa sabuot. Pero ang gabos na ayan tabi,
Sabi tanangan ni, ang pagdesisyon kan kaso kan korte is based on merits and on the evidences and all the applicable rules and procedure, and piga-aplikar man po ang gabos na applicabling mga lay na dapat adaptaron sa pagdangog, pag-analisar, and ultimately pag-decide nin kaso. Ang apod kaan rule of law. Outside of which tabi, dai iyan kukonsideraron kan korte. Dawa pa anon gibuhon niya to. Dawa pa anon gibuhon niya tong pagprotesta, tabi. Dawa pagura no kadakul kang numero na yaon sa kalye. Dai man po iyan, it doesn't hold water pag abot po sa korte. Taan korte, say for instance, ang COMELEC, imagine ng Supreme Court, nagbabase sinda not on emotion, not on political inclinations, not on political beliefs, but kung ano po ang nakabugtak sa lay. Yaon yan sa lay kung anong mga ebidensyang sa indang kukonsideraron. Yaon yan igwaning rules on evidence, igwaning rules on procedure. Iyon ang pigusunod kan korte. Daiyan po nagsusunod ang korte sa mob rule. Because kita digdi sa Pilipinas, ang apod niya to digdi is, we are a government of law and not of men. So we are obliged to bow down, mga tugang, to the wisdom of the law. Because that's the only thing that binds us na magkaigwa po nin katrangkiluhan digdi sa satuya. Bako pong anarkiya. Yan, tabi. So, we appeal for sobriety, tabi. Ining kaso, digdi, it will come to pass, Daita sabot kung anon mga mangyari sa mga maabot na law. But the powers to be, sinan makaput kan pwesto dyan, kita, duman man giraray sa tuyang mga ordinary lives. Kung may mabalgar kita tabi na lay, in the exercise of our belief na kita po sa pagtubod, nagkakaigwasan na ning freedom of expression, tapos may nabalgar kitang lay, dyan malaog po, ma-set in ang gobyerno. Yan. Arog po ka ng sistema. So we appeal for sobriety, tabi. Mag-express kita kan sa tuyong opinion, susog sa lita. Nadangog ta na baga, nangyaring inidigdi, yung dakul pa ang naghapot, nata ngayon ta si Congressman Pido ang pinagproklamarkan, pinagpapatukaw kang COMELEC. It is because of the second placer rule. Inig pa nung second placer rule, buda sa motion to intervene, dai ini masyado na naglataw sa hururun kan publiko durante kan pigdadangog pasukaso kan COMELEC manunungod sa diskwalifikasyon ni Mayor G. Dai masyado ini naglataw pa ding ining second placer rule, buda sa motion for intervention. Dai iyan masyadong na-exhaust sa hururun kan publiko na igwa palan kaanin arog na lay na pinagpapautob ang Republika kan Pilipinas. Na igwa palan kaanin mga desisyones ang Korte Suprema na pareho kan sitwasyon digdi sa Legazpi na ang pipatukaw bako po so Vice Mayor kundi so second placer na kandidato sa pagkaalgalde. Strings of cases na po iyan na pinagdesisyonan kan Korte Suprema. Na iyuman ang pigbasaran po kan Commission on Elections. Tananata, pigbabasaran ninda ito buda pig-aplikar because ang gabos na desisyon kan Korte Suprema is considered part of the law of the land. Parte na yan kan lay kan Pilipinas. So mga desisyon sa manlain-lain na kaso. Because ang logic dyan, the Supreme Court is the ultimate trial, sindang pinakaultimong korte sa Pilipinas na dapat sunodon sa pag-decide din ano man na klaseng kaso. And sinda ang nag-aplikar asin nag-interpretar kang lay. Mga maestrado kang Korte Suprema sa setup niya to digdi na igo kita ning rule of law. Kaya sa mga desisyon kan Korte Suprema na aplikable sa kaparehong sitwasyon asin mga kaso, iyo ito ang adaptaron man kan mga lower courts and appellate courts. Anapod kan stare decisis. Yan.
So in which case, yun na nga niyan, na-explicar na, natata si Congressman Pido because kan pigdadangog sukasukan Comelec, nag-file siya nin motion for intervention. Suminabay siya duman sa hururon kumbaga. Natinugutan kan korte, kan Comelec. Natata suminabay siya. Igwa man sindang nahiling so kampo ni Pido Nagarbin, igwang nahiling na susamuya man na diretsos ilalaban ni man. Susog sa lay. Kaya pinagbukasan man kan Comelec sa indang pintuan, taiyan ang motion for intervention, pigtutugutan ang kanlay. Okay. So digdi sa Kapitulyo, dai po nag-file ning motion for intervention sunadaog na gobernador Al Francis Bitsara. Kaya dai po narawrawan suhuron ka ito so disqualification case ni Governor Noel. Kaya ang ipinatukaw, ginamit po kan Republika kan Pilipinas, ginamit kan lay so rule on succession na nakapalaman man po bako sa Comelec kundi sa DILG. Yan, Local Government Code. Arog po yang kaan ang pagkakaiba kan nangyari sa Kapitolyo, budadigdi po sa City Hall. Halimbawa, sana, dahil nag-file ng motion for intervention si Congressman Pido, the complexion kan hororon will be much different sa nangyari ngunyan. Yan. So arog po ang kaantabi. Now, iyon na po yan. Kung narumduman nindo kaso nakaagi bagang aldaw, na i-explikar ta na dahil nakapaluwas ning TRO so Supreme Court within the initial 5-day period. Yan. Di naturalmente, by operation of law, susunodun man kan Comelec kung ano so nakamando duman sa prosedimento. Ano nakamando sa prosedimento na dapat maginang final and executory so decision kan anbang kunda ipo ning naipaluwas na TRO so Supreme Court manungod duman sa kahagadan man prayer kang grupo ni Mayor Noel, Mayor G. Now, igwa pa ning 10 days, tama yan, narumduman nindo kasuhapon, pig-diskutir tabaga yan, budak kan nakaagi pang aldaw. Igwa pa sinaning another relief, immediate relief, declaratory relief, kumbaga, supiga po na status quo ante order. Iyo pa iyan, i-avail man iyan kan grupo nara Mayor Rosal. Kaya baga sinda so nagpahayag man, maski si dating governor o nagpahayag na igwa pang 10 days. That's it na tabi. Paghuro na naman anduman sa Korte Suprema, kung tatauan mananggad within the 10-day period bago pasumpaon si ining dating congressman, now presumptive Mayor Pido Garbin, bago pasumpaon man kan ining electoral board. Yan. 10 days po yan ang hahalato naman niya to. So within that period of 10 days tabi, we should be ilaog tanaduman sa satuyang primerong pangkapudang kasubago, we call for sobriety. Magsunod sa nakitaman sa kuno ng pigmamandukan lay sa satuyang pag-ehersisyo kan satuyang mga diretsos manungod na ini sa kamugtakan tadigdi sa sitwasyon politikal sa siyudad din Legazpi. Ano po? Salamat kan sa ido pagantabay. Mabuelta na News Direct Mar, News Direct Bar on the house na. Ako po si Pio Fernandez and God bless us all. Fernandez. Tingog Kanbanwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan.